Hoi nō te, te rerekētanga pēnei nā. Ā, ko te leadership i, i roto i te ao Māori, kia mōhio koe ki tō iwi, kia mōhio koe ki tō iwi Māori hoki. Kotahi te, te mea, nē? Tō iwi ake me tō iwi Māori whānui. Nā, kia mōhio koe i ērā. Ki te kore, ka uaua tō waha, kei te kororau mō te waha, tēnei waha, kaua tēnei waha. Tō waha i ngā kaupapa o te ao Māori, mehemea kua rerekē te āhua o tō hinengaro. Koinei te mate kei mua i a tātou o te ao Māori, o te iwi Māori. E rua, e rua uh, ngā reo kei mua i o tātou aroaro. Ko te reo Pākehā me te reo Māori. Te reo Pākehā he reo paraoa. Ko te reo Māori he reo wairua. Nē rā? Ā, ki te whakaae mai kōrua. Ā, he tirohanga tēnei nāku. Ā, ka mutu, ā, ki te whakaaro ake kōrua, he nui ngā wā kua eke au ki runga i ō tātou marae. Kua mutu ngā whaikōrero, kua mutu ngā mihimihi, wērā mea katoa. Ka noho roa kua huri ki te reo Pākehā tō tātou iwi. He mea nui te mōhio ki ngā reo e rua. Engari, mēnā kei te ahurea Māori koe, he aha te hē o te Māori tonu o ngā kōrero? Te take, he āhuatanga Māori kei mua i tō aroaro, kei roto koe i te ahurea o te ao Māori. He aha te hē o te reo Māori hei reo mō taua ahurea rā? He tere tātou ki te huri ki te reo Pākehā. Ka aroha hoki. Ka aroha nā te mea he, he pitopito parāoa noa iho ā tātou ki tō tātou reo Māori. Oh, tere tā tātou huri ki te reo Pākehā. Ehara nō tātou te hē. Nō te mea, nā te ao Pākehā tērā i whakanoho ki runga i a tātou. Nā, kua ma, kua, kua puta ko tō reo Pākehā i taua wā rā. Engari kia noho ko, koe i roto i te ahurea Māori, tino Māori nei. Hei reira rā anō ka tano koe ka rongo i te tino wairua o roto i o tō reo. Nō konā, uh, he mahi nui tā tātou ki te pupuri i te mauri o tō tātou reo.